Koe ke tau kaskarisien, ke tau tokanga, whamanat pe tau alfabeti, whamanat mo briefings e time ko tohi e kamata age fu ile vauere pe koe diphthongs. Matuna tau ai diphthongs koe ngo fu vauere tu lo waia, ka pronounce pe koe fu yong e tah. Ai koe whatata to tonua koe evangelion, evangelism, evangel ai koe gospeli ia, koe, koe whatatai o e diphthongs fu vauere ua o kamata, Kage, tuke hanga o shared ka motor ko ki whaino hinoen ki he briefing, Okay. Rewang, jangan pe kulava sorry. Eke hanga ai ke pe kulava. Koe. Share sound, demand sharing. Koe. Ke mulawa whanongo, Word in Greek starts with a vowel, diphthong, or a letter ro. Each should have a breathing mark. And there are two types of breathing marks in Greek, the rough ones and the smooth. Koe, Ai kua fu irea ko toa pe ukamata ke vauere pe koe diphthong pe koe ro. Koe ro mandu koe ha fu matai toi whakapalang koe ia. Koe R, very good, Aia koe ro, kamata ke ro ha fu irea pe kamata ka diphthong fu vauere ua, Pe ka fu vauere ha fu irea, ka fu fotunga e tolu. E pau ke ai hono briefing marks. Koe ngo fu briefing e ua koe rough mo smooth, And the smooth one looks exactly like a comma, and it is written above the first letter of a Greek word. And the rough ones looks like a reverse comma. It is O koinga pe, ai koe smooth, koe fu i ko mai a hanga kehe ia, hanga kehe me fu irea, sio? Hanga i ki mui, hanga i ki tua me fu irea. Koe rough o ku hanga ke fu irea, paka tam koe hua te rough o ku hinga te ke tāna ke fu iongo H ke fu irea, Kata hoko. It's also written above the first letter of a word. And the rough breathing mark indicates that this first letter of a Greek word should have an initial h sound. O ko hinga pe, Ai koe tam koe ke te ke sio pe whai long, koe fu i briefing, koe fu i whakau ako hanga ke fu i wauere, koe H ia. Whakau ako si tu ai ke fu i wauere, o koe kia H ia, Okay. Koe kia H sound ia tāna ke te. Sabe ano ngai Now whata. let's look at a few examples. And the first word we're going Sabe fu i rea koe, ai koe fu i whakau ako hanga ki whe. hanga ki tua. Hanga ki tu ai ia. Ai e tāna ki ha H pe i kai. Ika. I kai. Very good, very good. Koe unga hanga ki tu, ai koe hanga pe koe tau pe, koe ne hanga ki tu au ta mai ia, oa. today is the word man, man or husband. It has a smooth breathing mark right here, which means that no special adjustments should be made in the way we pronounce this first letter of a word. And when it comes to reading Greek, we need to pronounce every single letter as we see it in the word. So first, let's name every letter in this word. Alpha, nu, eta, and rho. Now let's read it together. Aner, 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 man. And another word. Koe, koe rea ta. Koe whakaua, o hanga ki whe. Hanga ki lo. Hanga ki fu i rea. E tāna ki ha H pe i kai. Yes. Io. Koe, E koe ne tuhu koe ke fu i rea, koe uhinga tuia, whakahu ki a H. Yes. Koe ne tuhu koe ke tua me fu i rea, oua whakahu ki a H. Yes. Sai, koe hae ngai fu i rea koe ni, koe hae fu i rea koe. Eita. Epsilon. Alpha. I go Alpha. for area ni ki he day, like day of the Lord, day of judgment, ko he mera, Mera. Which we're going to look at is the word which has a rough breathing mark, which means that we will need to bring this initial h sound when we read it. And this is the word day. A day. Day. Now let's name every
letter in this word, eta, mu, epsilon, rho, alpha. Now let's read it. He, mera, Mera, mera. hemera. Hemera. Two ways how you could pronounce this initial h sound. Some people prefer deeper pronunciation, which comes from the depth of your lungs. Hemera, hemera. And other people prefer more softer pronunciation like h, hemera. In this course, I'm going to use softer pronunciation h, hemera. Now, we need to pay attention to the breathing marks because they actually can change a meaning of a word. For example, there is this simple word N with a Sige N goe, ke sige foi briefing mark, hanga ki fe. Hanga gitu. Hanga ki tu ame foi le, e tāna ki ha H pe kai. Ika. Kai, e ki tāna ki ha H ke. Ega kone uhinga, o ku kau e ongo foi briefing hene pure i uhinga foi rea. Ega foi rea ta tau be, ka pau te ke hala ho whakatokanga i goe foi briefing mark, e hala ho whaka uhinga foi rea. Ega foi rea koe koe N, mo hen, tene hanga whakainu inu mai, koe N, ko hinga pe koe in, koe hen nia koe one, koe taha, Isa ka tau sio kia, smooth breathing mark, which indicates that this is a preposition in, and the same two letters with a rough breathing mark indicates that this is a number 1. So as you can see, just the breathing marks can change the meaning of this simple word. So pay attention to the breathing marks. Now let's take a look at the 3 more examples. If a word Sai, sige, pwede koe lalo koe taula ki ai pwede koe sige briefing mark, ko hanga ki fe, Hanga ke foi lea. ko wenga koe ha, e tāna ki H pe kai, Iyo. H, Yeah. Tai koe hanga i foi rea, Koe Upsilon. Upsilon. Uto. Delta. Omega, Omega. Rho. and Rho. Hare wano pu aki. Uto. Uto. To. Tai, tau ike foi rea koe sige Rho we, Rho. Hemera. ha foi e tāna ki ha H pe kai. Iyo. Eo, e tānaki, kai tānaki i he, e hue foi H, o se R pe H, e RH ia, pe tok tānaki mai o foi mea koe sai. Tau spelange foi rea, Rho, Rho. Eta, U, Mu. Alpha. Alpha. Ako no pu aki e peheni, Reima, Rema. R-H-E-M-A. M.A. Sai, tatau mo foi rea ko Seke foi rea ko Rho ia ua, Oh. Seke foi briefing ko walue ki fe. Gitu. E tānaki ha H pe kai. Ika. No H, Pe fe foi briefing ko Ika. no H. Pe fe foi briefing ko Iyo. Iyo. Ai foi H ia e hu he waha a koe Rho mo no puaki, Ai koe puaki e pe Romenos. Romenos. Iyo. Katau sia ke anga masio ai, word in Greek starts with upsilon or a letter rho, it should always have a rough breathing mark. The breathing mark above the letter rho is silent. We don't need to pronounce it. If 2 letters rho stand together in one word, both of those letters will have a breathing mark, and the first one will be always smooth, and the second one will always be a rough one. Yeah. But again, these breathing marks are silent. We don't pronounce them. Now let's read all of these words together. Hudor, water. Rema, a word. Eromenos. Strong. By now, you probably noticed that besides the breathing marks, there are some other little things written above the words. These are Greek accents. Let's talk. Ai ka funky mea koe, funky dash koe, ka Greek accent ya ki foi mea koe, ki foi circumflex koe, ka Greek accent ya o kai ke hana fu mauenga, mau ke peno funky mauenga, o kai ke hana fu mauenga ne ke uhinga foi irea, Koe ke o te mo fu o haa ke whanong ken tāno. Talk about them. There are 3 types of accents in Greek.
the acute accent, the grave accent, and the circumflex accent. In the ancient times, these accents indicated the rising and the falling tone of a word. The acute accent showed that the tone of a syllable was rising. The grave accent indicated that it was falling. And the circumflex accent indicated that first the tone was rising and then falling. But in the modern pronunciation, that difference is lost. All three accents indicate one and the same, that the syllable upon which the accent falls should be stressed when we pronounce the word. So it serves the same purpose as in English. However, in English, we don't put the accents above the words, but in Greek, every word should have an accent. Mo whanau pe ko me pe mo hau ingai ke lo ko whangi accent pe ka koe ka ne wesia u hinga fo ilea. Sa. Ko tau ki sio ange ke ki fo exercise ko ni pe te morava to. Ai bau ilai pe pana ke tohi e. Ego mea ke hanga tohi I mai, ai ngai fo I mata I tohi, Mata I tohi whakatonga, pe ko hanga right English corresponding to the Greek, Kai fo I sedesu luaki Hanga tohi I mai ange fo I, pena ko sanga pe o whakalan wat ko ke ilo I ngo fo ngai fo I lea, Hanga tohi I mai no tatau whakapapalangi. Sai, tuka aia tu e au, koe ka ke toki ai mai koe mea no hoko, So ko sai au ko estin, ke kuramenon, ke kuramemnon, and the toys, Hala wai toi, ke toys prophetize, Toys prophetize, okay? Ayange goe fo mea koe, a kono uhingai fo ilea koe, it is estin, it is, ke kuramenon, it is written, and toys inter prophetize prophets, It is written in the prophets. Sai, tohi ange koe fo mea koe. Kai e sondai bandes ti taktoi feu. Tohi ange hono mea whakapahano o toi whakatonga. Tohi ange ngai matai to. Perfect, Washi? Yeah. Ikini maka was. Mate mai. Mate mai, Perfect, ko washa tu? Io, Ikai. io. Oi. Oia. Esto. Ta ai whataha be, ta spela, ta spela pa tohi, Io. Hai. Kappa. Kepa, Kappa. Alpha, Iota. Iota. So it should be K-A-I, Epsilon, Sigma, Omicron, Nu, Tau, Alpha, Iota. So it should be E-S-O-N-T-A-I. Spela, Pi, Alpha, Nu, Tau, Tau, Epsilon, Sigma, Pantes. Fantes, Spela mai, Delta, Delta. Iota, Delta, Alpha, Kappa, Tau. Tau, Omicron, Iota. Iota. Kano po? Detectoi, Spela, TH, Theta, E,
Omicron, Omicron, Epsilon. Epsilon. Opsilon. Theo. Oh, wow. Theo. Theo. Yeah. Oi, Koe, Endes. Kai, Sondai, Pandes, Endes. Theo. Daktoi, Toi. Teu. Like, En, koe Kai, koe en, And. they shall, Pandes, koe all, Daktoi, be taught, Be taught taught. of God, and they shall all be taught of God. God. Gruff. Koe Gruff, moto eh? na tawapiako, Gruff, yeah. Yeah. they shall all be taught of They God. shall all be taught by God, Yes. Wow. O quase a tu, Yeah. Yeah. o quase lá é tu, Igai. o quase lá é tu, Yeah. Vai summa ke. sai, O Yeah. nenefu mai. Ine ne fu, Nenefu. Yeah. Oh, saya. Oh, yeah, sorry. Oh, saya mai. sai, Ke la nu nge nga ye ko ke fulo ilo ma. porque o quase lá é, o quase lá é tu, Iyo. Yeah. Yeah. o que tu é ange, foi meu que tu é um papá, Yes. Okay. Like, ela. Yes. Bye. TH. Cái bye. Cho coi sẽ dễ coi. Bye. TH. Thedros. Thedros. Alpha. S-O. Akosas. Sigma. Thara. Alpha. That's all. To. Process. Thedros. Do Batlos. Patros, Pas. take up it, okay, lau mai ange, Pas. pas, acusas, Akosas. Para. Thara. To. Patros. patros, very good, very Patros. good, Wow. very good, para, pas ho acusas para tu patros, Kono Wow. inga, all, koe pas, koe all, ho, koe the one who hear, acusas, koe who, the ones who hear, from the Father, para tu patros, patre, patere, koe inga hau me fuirea koe, patere, koe fatai, Father. patros, patre, koe patros, koe me, koe inga me, hau me patere, Interesting. Sai, koe, foi konga no frau, kong frau se foi vesi, sun vai anu is fani ma. I tohi ange ki no no angen, tohi ange. TH. 45. John. Bye. Bedolos. Mathon. Echitao. Cái Pros. phone. Ember. Io, lau mai ange, kai ma Son. Echitao. Pros. Ember. te kada ma tau ka wako karisi. Wawe au pito mulere mo. Yeah. Maton, No, it's fair. metai, pros, Time I don't. Aia, ko kuinga ka pau ku ke lava fai foi mea koe, mai leu te ke lava pe ko lau e karisi. Kai koe, kono koe taua taua, ke lava lau e karisi, koe ke lava o iloi. Kono tatau fo papalangi koe, kai mathon e ke tai pros eme, Yeah. Pa kono whapalangi le vai,
and learn. Come to me. to me. To me. E ke tai ko come, pros, pros e me, me, Me. Aia, o Ah, ia ko tō pe ku whanongo, mei he tamai, Mai. ka kai ko tō ko nau tolu ko tō pe ku ako, te nau hau ke te hau. Nau tolu ko tō pe ku ako me tam whanongo me tamai, mo ako me tamai. Te nau hau ke te hau. Ei ko sike e koe, o koe ke hau noa hatahe ka si isu ko pau ke whanongo i ke tamai, pe ako ia he tamai ke hau ki a si isu. Ai kono mea o totone ke tau lotua si ka kai koe ke nau hau na toka si isu. Kono moni ka pae ke hanga si isu, ka ke hanga he tamai. O ako i ki nau tolu, pe whakahino ki nau tolu ka si isu, e kai te nau hau na toka si isu. Koe tau hui version waha no e whanima, koe version to o mea ai moto koe tau api ako. Ko whambe ke tau, kia hau kaha whehu i ai, ko so sai au pito mo mea ko whewheo mo pau mo lava lau e tau mea koe ni. Koe fui konga, koe fui mea le lei au pito ia ke tau sio koen ke tau kahau e tau le. Ko whambe ke tau ki whaospe ke Bible Hub, o tau sio ke fui vesko na tau sio ki ai. He ko whambe ke whakakau he tau, ko pare tau ki sivi. Ko mega e tau ki sivi koe alfa peti. Ka pau ke mai foi rea nima ko si, ma te ngai foi rea nima ko locos, Lokosi, Akape, Akape, Charis, ris, Tsunamis, metano. Locos koe haia, Locos, fola, word, koe hai akape, Offer, koe ofa, love, Of koe God. hai kauris, Keresi, koe alo of, koe grace, hai tunamis, Malohi, Malo iko sisu, mafai, Hareva metanoias. Fatoma. repentance, Aina dau shoke. Saya pito koe ko fam ka mo mau ia. Koe we ke tau alu koe ke me tau fam ke tau sio kia, Tau ko ave tau toka sione, tau ki sio pe ke sione vai tolu ve sta hano. Ke tau ko na pe ke famahen pe moto ko foi vesia ko fam ke tau at ke mo sio ke tau pa tau sivi. At pe foi ves ko ia mo nga ko famu ke mo sio ke mo nga mahinoi. Ai anga tu ai foi rea, ai foi vesi. Sione vai tolu ve sta hano. Oh, sorry, in the linear. So, ulau po asset ka motor, take us now. Mula wa siyo ki ai? Right. Oh, sorry, ka nga share, mula wa siyo? Neleful, Australia tu, iyo, Sai, Aya koe, pada da siyo ki, so ke tau lau wangi, so koe whakapalangi, ko stuat pi olunga koe, Putos, lau, Putos, ka, Ekapesen, Ho, Theos, Ton, Cosmos, Hose, Ton, Uyon, Ton, Monokene, Mokene, Eltoken, Etoken, Ina, Hinas, As, Ho, Ho, Pistewon, Pistewon, Eis, Auton, Me, Apoleta, Apoleta, Ala, Eke, Soe, Ionion. Ionion, Sa. So kono winga, Thus, for thus loved God. Ai na epehe, na epehe, ai ko thus here. Ai offer, ai otua. Ki maman, the world. He na ane,
ono foha with the e sun, tahana e whakatupu, only because because then na ne foaki, walking koe uhi, ko ia kotoa pe, e tui, kia te ia, e i kai ke auha, ka tene mau aiha, more than that. oi tanga, Tai, ko me mau inga hini ngai fui vea pe, so ke ko fui vea pe fiha e rea laini uruaki, koe fui vea pe, Love, koe vi, koe vea pe, Yeah. Aia koe fui vea pe, koe aka pe sen, koe inga, koe o whai, koe taramai ka te tato koe o whai, Se ke fui laini hono ua, ko fe fui vea pe, it's okay. koe, e token, e token, koe, whimotoa koe ko tito mi, koe uinga koe fui rea e kono fotunga e taha fui rea, koe hao me tito mi, ai e token, Ai koe fui vea pe koe foaki, Pe fere wa laini hono tolu, koe fe fui loa pe koe, koe, vea pe, koe vi, koe vea pe ia, koe vi koe, koe vi koe tene mau, koe vi koe tene tui. Kaya taha e tui tene mau. Ai ha? Mo ui tai ngata. Sai, ke sekono mahu inga ngai fo i vea pe. Aia koe ofa ahai. Ko hau ne whai ofa. Koe o tua, koe ofa ki ahai. Ako mo Maman. Aia ko mena tau lau koe kehu ko si koe supi e si, Supi e si koe tō tahe ne whai fo i ngā ue. Uenga? Koe opi e si, koe tō tahe au whai kia fo i ngā ue. Koe o wha koe fo i ngā ue, koe fo i vea pe. Ko hai ne whai o wha koe o tua. Ko hai opi e si koe o whai kia ngā ue o mamani. Tai, koe fo i mea rewa koe, fo i rea koe, uhinga ia, koe ola, pe koe Koe ofa e o tua nei, pe he ofa e tua ki mamani. Koe harewa e ola e mena e hoko ne o whai a mamani. Na ne hanga o kono koe ne ofa e. Koe ola e ne ofa, na e ha. Na ne foaki. Ai o mōsio koe ofa, ai o tua, o whakahaia ihe, foaki. Uenga pe, Ko haina ne foaki, Hono alo na ne foaki, ta huion, ton huion, ton monoke ne ti only begotten son. Hono alo tohpe tahne whātupu. Ko ia na ne foaki. Ko uhi ke ha, in order that, so that, Whoever believes, ko ia. Ko ia kotoa pe everyone, everyone believes. who believe in him. Ko ia kotoa pe e tui ke te ia Should not e perish, kai ke auha. but E ne mau. more than that. So ke, e koe foi mea koe, foi vea pe koe, e tui, koe mea ia a tautoro, Mo foi vea pe koe, ai mau mo i tae ngata. Ko ia koe tui koe e te tautoro, o kune puke ki e mo i tae. O hange e tui koe nima o kuala to puke, ai ngai paromesa e o tua. Uenga? Ea koe ofa e o tua ia na ne fuaki mai. So ke koe fuaki mea ofa ia. Uenga me, Pa koe ne fuaki mai, ka ala tulewa nima e tui o puke mea ofa, pa koe tau puke koe mea ofa koe o tua no alo ne fuaki mai. O tau mau ai ai, mo i ta ngata. Sike mai na fui vesi, Matu ke taim lahi alo kakai o kumi mea fo o, na whanongo i sia tau tai hu i vete ia. Tamana e toki haa muno toke tā koe ki ilope koe toke tā mei whee. Masi, alu he langi lau. Osange mea koe ke mahino e ofa ia e otua. Ka kou whanga mga peo whaino hine kakai, koe taimu tau peo koe fōu mai vesi koe nia sion tau tahao no, pa ke malanga. Hana uhino. Koe uhi ka pake ke mao he kakai a mea me o malanga, o hange pe koe ngai malanga. Pa te nau mao bina tō whi vesi, alu bina tō manatu ko whi vesi ko sion tau tahao no. Ko whi vesi nau maheni, Koe inga me, Sai, aia, koe fui mea mahu inga ia koe i sion tau tahao, koe ke manatu koe fui vea pe uruaki koe ofa e o tua. Koe fui vea pe hono ua koe fuaki. Koe ofa koe o tua,
na e iku ia, hono iku anga ko ne foaki. Hono alo to peta ne whakatupu, ki maman, koe uhi, foi uhi ngā, so that, I longa hataha. Ai ataha e ofa o toa ki ataha peke ne tai, Ko ia ko toa pe e tui kia te ia, kia hai, ki he alo, ke alo koe na e whoaki mai. E kai ke au hai. Ka tene mau, ai moita e ngatai. Kainga koe wenga ni mea ko whaalea mau pe, o ku lawa ke tau whakapapau, te tau maa e moita e ngatai. Tola ka wai whekau e o koe ke nau tui na toki ai. Tamai nau tolo I ka e te toki, mate pe ki taia ba tok whaiteria pe o tuae pe te alo ke whe. Ka wai whekau e no ki heri. Ko ke nau ilo e nau tole mea koe ni e ofa e o tuaia kalaisi. Ka pate ke ilo e ofa e tuaia kalaisi, te ke ilo pau e koe ko o tari e ofa koe ia. So ke mea koe koe ke tari e sisu koe te tari e ofa koe na whahe o tuaia kalaisi e ne whaki ma kalaisi. Koe hui ke tau ngahi ang hao, whaki mai ki mamai. E ko tari koe ofa koe ia, o ke tari ake ho o tui kia kalaisi. O ku ke mauai, ai mo ui ta ngata, pa ulawa ke whapapau ia taha ko toa pe. Ilo. Mau ui ta ngata. Winga be, Winga be. Sai. Ko fai vesi lewa te wat ke mo ngā ngau e ki ai he tau, koe ke tau klasi koe ni, koe tau pluru koe ni ke tau klasi ai. Koe ko ki wholau ki Honolulu, pia koe mō ni te kahau, koe mō ni te toi tu ue, tau mālolo pe, aho mālolo e, tau tō klasi pe tō pule lulu koe. Koe tau klasi whaka au sipe, Koe tau klasi koe ia, o whanke ke hau ke teu mai ki ai ke tau ki CV. Ai koe tau ki CV ni ko talatu, e atpe koe alfabeti, pau au pitoi. Alfabeti, mono whakahingoe ngai fo ilea, mono tatau whapaalang. Koe ua, fo iwo ke pe nima koe na tau lauloto, Koe tolu. E aturewa ki fo iwes koe ni, Shone tol taha, no koe ke sio koe ki au ke ilo, Ke hanga o, he kai ke fuat ko toa, te atpe ngai konga koe koe tau taimi, ke lava tohi manu whapahalangi, Ai ngai fui mea whakarisi ke tohi manu mea whapahalangi, Pea koe ne, ko whaamu ke atu mo whi vesi koe ni, ke sio ke te hanga whamatala I mai ngai fui veape. O inga? Ai son tol taha no pe. Te atu ke hanga tohi manu whapahalangi, pa te watu ke hanga whamatala I mai ngai fui veape, ke ngai fui veape, koe ka pesen, koe etoken, koe pestowan, ke pistewon, koe ekei. Fui veape pe wha, Ke hanga o koe mo veape koe, Paris, Fui veape na taha, Paris. Oi, Ia, o inga pe Paris ko ngā mandu koe auhai, E kai ke auha, Ko hai e kai ke auha, ko nau tolu tui ke alo. Ka pate ke tui ke alo e kai te ke auha koe. He kai ke lava e auhai o ngā ngāu e mai ko mo'u. Se ke maari e koe mea, Koe auha koe ngāu e whai mai ke te tau tolu, o ka pate kai ke tau tui ke alo. Ka pate ke tui ke alo, e kai te ngāu e mai auhai ka te koe, O inga me, Ia. Atmo sen tol taha no, ke hanga o tohi imanu whaparang, ai ko whai mea koe, ai ko tohi pehe mai. Koe ku saipe koe ku smau pehe. Pa janga rewa tala mai, e whui veape, mo nau ngāwe koe whai, whamatala I mai pehe. Koe ke wilo, koe mea te ke whai ko ho hoko atu. Ko whai koe sta klasi koe ni, ke lawa alu mau pe ki heo ke sio, o io, koe whui veape koe ha, koe whuaki. Pa ke sio pe koe toi tapu whatonga, tu pe ai koe whuaki. Ka ko ke ilo me karisi, io ko haina ne whai whuaki, koe whuaki whai e he. Koe atasan, Wenga be, koe ke lava o lau e karisi. Ka te wata ki ngāwe ke mo ngā ngāwe ke me sion mai tol ves ni ma. Ka ke tau ki sio pe ki ai. Ka tau sio pe ki ai kosi, ka ko whi vese taha ko maari ia sion mai tol, koe, Tau ki lau whataha mai angepe. Ape krife, O Jesus, Amen. Amen. Leko, Toi, Ean, Me, Dis, Genefe, Genek, Ex, Lutatos, Kai, Pneumatos, Tunatai, Tunatai, Eiselfe, Ace, Nen, Basilean, Tu, Peu. Kai, koe Basilean tu Peu, se kai koe Kingdom of God,
Koe wen koe pureanga o tua, Koe hu ke pureanga o tua, hu ke pureanga o tua, Sai. Aí koe foi mantina tau anga, ai te koe foi me te atu ke hanga tohi me whapalang. Ai, Tohi bei mai pe ke te ka ta mega moto ka ko winga ko fambe ke tau shike, ko foi via pe uruaki koe tari sisu ne fai tai, Foi via pe no wae ko rea sisu. Mai no ko rea ko sisu ko palo mesia ka te tauto. Ko rea ko tau pe sisu pau ke hoko, Ko tala ke te moto. Ka pau e ikai whanau i hata. Me he vai moe lau maria. E ikai lava. Tunamis e. Peki ano maalohi ona. Ki ne hu aki. Ki he pure anga e oto. Aia koe foi vepe maho inga tahe niko Koe whanau. Koe whanau i fōu ke tāno e whanau i fōu. Pēsi isu, ko paka ke whanau e tāhe me vai. Ai koe vai ko tua, koe liriu mo ui au tua whai i tua, aki ai vai, mo loto aki ai lau mai. Koe pui tua, ai fo i vesi koe ni ko sione vai, ko iskeri vai tolu ono. E pē koe si e o tua te uhanga o luluku ki mo tolu aki ai vai mei tua. Pē te uhanga o to'o e loto kakano me te mo tolu, kau ata loto. Te to'o e loto makaka ata loto kakano. Koe lau maari o oku te uai te moto. Aia, koe gonga pe o aia foi, bena ki soke koe foi VAP, Koe whanau, ka pae kai ke whanau, sai koe whanau i, whawau ke, koe ngawe ahai, ngawe a au, koe no whanau i tau toki maamani koe ngawe ahai. Ngawe ne whai mai ke te tau tolo i tau ngai whae, tapu mo ki nau tau, Mandoi? Aia koe whanau i fo oe koe ngawe e whai e tau tolo, koe ngawe e whai mai o tua ke te tau tolo. Winga? Koe whai ngawe e whai mai ke te tau tolo. Ko winga koe mea maaria ngai sione ngā ke fo irea, koe sione peo ne ngā ke whanau i fo oe. Pau ke whanau i moto me vai me lau maaria. Aia, he koe winga koe whanau i koe whai ngawe, unhanga e sione whakamahino ke te tau tolo. Koe ririu mo ui, koe ngawe o whai e o tua, maa tau tolo. I he tau tui ke e koe si sukaraisi. Ai o koe ke hata ia e bebe o kou tui ka karaisi ka kunof pe mo i motua. Kuinga? Tō rāo tau pe une bebe tui ke e koe si sukaraisi. O kuri riu ene mo. Koe ui, he kuinga koe o kou whanai fo o ene mo ui. E koe si sukaraisi. Ai o koe ki exercise ko sen ko hanga sende te moto. Ko hanga o ai pe te sende moto ke mo ngā ngau e ai. Ospe pa ke hanga pe ko ospe o ngau ke ai pa ke hanga sende ba. Ko hanga o yo pe ke tau siu ki ai. Ko fai ngo fua, ko foi ki foi lea mal ta tol wa tolu mal me. Ko já vou fica. Whatever. O mola wa siu ki ai te ki ai, Ko hanga o si at pe pa tau siu ki ai pa tau cresci, Wake ko longa manya. Whatever. Ko hanga ke matala la he. Wasia tu? Que aí? Pepe. No. Ura asia tu? Que lá vai Cheguei. Pi mura mo to siu ki ai. Ikai. Oh. Koe headline pe o lunga. For headline, it's Yep. still the same. Oh, kaki mura mo to siu ki screen. Blank screen there. Oh, let me try again. That's strange. Pepe. Going to get load, man. Tower. Quase? Asi. Yeah. Mo foi rea lo aqui. Yeah. Mo se rea lo aqui. Headset. Oi, kono uhinga enset, Yeah. Me whakapalangi e, kono tunga whakakalama e. Koe foi veape. Oi, pe, Yeah. Foi veape. Ka koko whakaamu ke tohi mai koe hono tatau whakapalangi. Ka whai tau spelangi.
Alpha, Alpha, Pi, Pi, Epsilon, Epsilon, Kappa, Rho, Rho, Iota, Iota, Theta, Theta, Eta. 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 Iyo. Ai te ke hanga tohi i mai no whapalang ko ia, Iya. Tohi i mai ai ko foi kunga foi le a pecrify Jesus, amen, amen, le go. So ko foi le watolu mal, watolu. Ka ko sanga po vai ke ai ta pe ke la pe ko tohi pe, Te send that pe ke la pe ko tohi pe ai pa ke tok send mai, Iya. Te ke la pe ko tohi ak te ke la print out te tohi ak ha pe ni pa ke tok hanga o me. O upload mai pe ko tohi pe ko te wat pe ko word document pe. Ko ke la pe ko tohi ai pa ke hanga save pa ke send mai. Iya. Menga? Iya. Yeah. Ma me, Iya. Yeah. Oh. Ko o mana ke te tau sivi ko ni he karisi. E la he te au ia. Ai wa ta be ka langi mo tina. Me ko pate mo fia hu mai pe mo to pate mo ako pe mo to mo alfabeti ke ma u ke ko tu la bo ma mo foi maka mo to karisi. Ko ni foi ni fu pe. Ko wat te ko spen ko nga email ka tot ka mo to le ki foi exercise ko ia. Ai de mo nga u pe ko ni ospe ho me pa ke hanga send by email. Okay. Egi foi exercise ko ia. Ospe pa ke hanga send by email ko ke. Pa pa te ke la ko ia download pa ke tohi pe ko ha o pe. Tohi foi le fa karisi. Pa ke hanga tohi i no tatau fa parangi o tohi pe ko pe os pa ke faita i ho lai pepa send by ka ko sio. Malo. Venga. Iya. La vale ka ke ngawe ak pe fa fika ko no ko watu ko foi me watol, Ko amana ki pe ma we mu makai. Ke tau kunga ke tau ai ko tau assessment pe ko assessment ke he me tau sivi tau sivi leva he to pure lulu ko ai ko to lulu ko te tau te fata mai ai ko ni to pure o se pekia ai to tu ta fata mai ko te tau sivi te sabe te send dia te formatala pe tau email e me te tau sivi ai ko alfabeti pe foi vo ke penima ka mo ki foi ves ko na ana talatu ke hanga pe o to fa palangi mai pe at mo tunga whakalama ke whamatala i mai ai ngai ui mahu inga ngai fu i veape. Ui ke lawa peo sio ke lawa lawa. Ka whehui? Ia, wow. Langi? I ka kako whehu i ka tāke koe whi le kōti koe ni o e ako koe ni. O ku asi ai mo a katoa o ke koha PDF a puhaka o asi ai pe mo o whakaiki ki ma mono whahine no o whai ako o. Whai ako i mai umea koe na mai PDF a. Iyo, katoa pe wasi. Taka sai. Iyo. Sai, me O ton ke as katoa pe me uvitio kon tau sio ai toni kau pe ano hiki. Iyo whaama ke o mai katoa. Koe o kau pe ai uvitio koe na. Atau toko, Kani lahi au pe ia. Iyo. Paris. Ka whehui?